gezegenin köşelerine çıkarken gezegenin en yakışıklısı kardeşim neden aldı beni? Özdemir Tirsoy ya, var ya. 40 sene oldu mu Özdemir? 30'un üzerinde. Özdemir'in evindeyiz. Bak. Ya Canan'ın ofisi mükemmelmiş ya. Vallahi böyle bundan güzel ofis mi olur? Burası otopark girişi zaten değil mi? Evet. Otopark. Gerçekten çok iyi ya. Sessiz, sakin, müthiş bir Burası bölge. Melbourne'un doğusu. Tam Karşıyaka bölgesi. Özellikle Melbourne doğusu çok yeşil bir bölge. 20 dakikanın içinde şehrin merkezindesin. Kaç sene oldu sen buraya geleli, burayı alıp yapalı? 15 sene oldu. O bayağı olmuş. Beni burada misafir ettiler. Çok keyifli bir evler var. Üst kattaki odada kaldım ben. Burası da kaldığım oda. Şöyle banyosu. Biraz önce baktığımız yer mükemmel gerçekten. İnsanın güzel dostlar olması çok iyi bir şey. Melbourne sokakları kazan, ben kepçe dolaşmaya başladım. Ne oldu abi, sen hani gezegenin köşelerini keşfedecektin motorunla, bir anda turist Ömer gibi dolaşmaya başlamışsın 15.000 kilometre ötede diyebilirsiniz. Değil tabii ki. Bir gerekçemiz var. Bu da motosikleti bekliyoruz. Hani ben geldim ama motosikletim henüz gelmedi. Çünkü o ayrı bir kargo uçağıyla geliyor. Önce Dubai, sonra buraya da gelecek. Onunla ilgili gümrük işlemler falan vesaire derken hala devam ediyor. Zaten gelirken de epey bir macera yaşadık. Yani ben değil de motosikletin gelmesi konusunda bazı sıkıntılar yaşadık. Anlatmışım videoda. Bir sıkıntı kalmadı ama zaten ben 3-5 gün böyle bir bekleme süreci olacağını biliyordum. Bu sürede sevgili kardeşim Özdemir'in ve kıymetli eşi Canan'ın misafir olarak geçiriyorum. Ya harikulade insanlar. Yani 40 yıllık dostluk var ortada ama ya neredeyse 30 küsur yıllık birbirimizi göremiyoruz. Sağ olsunlar. İnanılmaz misafirperverlikler gösteriyorlar. Harikuladeler. Ne gördük? Ben hani hem böyle bir city walk kıvamında dolaşayım hem de size bir şeyler anlatayım. İlk izlenimlerim nelerdir, ne değildir. Bulunduğum bölge South Bank olarak Melbourne'ün güneyi, doğu, batı, kuzey, güney diye ayırmışlar. Güney bölümündeyiz. Çok güzel bir şehir. Yani çok güzelliğinden kastım sadece binaları, yapılar falan değil. Aha da yağmur başladı. Sevgili yağmur. Gidip geliyorsun. Beni zora sokuyorsun. Dün de feci yağmıştı. Bu artacak. Çok güzel yağmur yağıyor vallahi. Yağmurda mahsur kaldık. Olsun. Neydi? Demirden korkan treni bilmez. O yüzden yağmur da güzeldir. Yağmurun kesilmesini beklersen güneşi göremezsin. Sallama bir atasözü oldu, uymadı. Peki, devam edelim. Arada bir yağmur yağıyor, keyifli de oluyor. Şimdi ilk izlenimlerimi anlatacağım. Nasıl bir yer Melbourne? Daha doğrusu Avustralya ile ilgili ilk izlenimlerim. Yani gerçekten belirli bir kalite var, onu çok hissettiriyor. Zaten bu şehir, özellikle Melbourne, bir ara 10 sene üst üste dünyanın en yaşanılabilir şehri ilan edilmiş. Ya en güzel falan başka bir şey. En yaşanılabilir. Ya insanların mutlu olduğu, gelirlerine göre harcamalarının uyumlu olduğu. Çünkü kişi başı gelir çok fazla. Abi biraz yavaş gitseydin. Bak orada geride yazıyor üstelik. Sen ne kadar uzunsun abi bu kadar. Neydi, Ankara'da bir tane şey vardı, Kızılay'daki binaya şapka düşüren derlermiş. O şapka düşürüyorsa bu herhalde miğfer düşürüyordur. Neyse, yani gün sonunda gerçekten insanların belli bir kalitede veya da seviyede yaşaması bu ülkeyi çok yaşanılabilir hale sokuyor. Çünkü gelir seviyesi oldukça yüksek ülkenin ve nüfus oldukça az. Yani düşünün, bu ülkede 26 milyon nüfus var aşağı yukarı. Ve bunların bir yerden fazlası büyük şehirler, 4 tane büyük şehire dağılıyor. Kişi başı milli gelir 100 bin doların üzerinde. Para var, huzur var. Herhalde öyle özetleyebiliriz. Bir kere inanılmaz nazikler. Yani nezaket, hani biz genelde böyle Avrupa'ya gittiğimizde bir şey deriz ya. Yani servis konusunda ya Türkler çok iyi. Hani Avrupalılar suratsız ki öyle. Ama burası Türklerden de iyi. Yani nereye gitsem, nereye dönsem bir güler yüz var. Bir böyle nasıl söyleyeyim, bir welcome etme var. Her yerde yaşanır, evet. Tabii ki bizim ülkemiz daha güzel. Ama bizim fazla sorunlarımız var. Geçtiğimiz ırmağın ismi Yarra River diye geçiyor. Tabii bu videoyu çekerken insanları point etmemeye çalışıyorum. Southgate. Şurası Center Station tadında bir yer. Tüm trenlerin birleşme noktası burasıymış. Çok fazla yüksek bina var ya burada.
Bu adamların toprak sorunu da yok. Yani bizim ülkemizin 10 katı toprakları var. Yüz ölçüm olarak söylüyorum. Avustralya kıtasının nüfusu ise 26 milyon. Neredeyse bizim 1/4'imiz. Onun dışında ne dikkatimi çekti şehirle ilgili? Topu 3-4 gündür buradayım. Bir anda şehrin uzman olacak halim yok veya ülkenin. Ama 3 ayda uğraşacağız biliyorsunuz. Eminim o 3 ayda epey şey öğrenirim. Şimdi şuradan alt geçitten bir karşıya geçelim. Biraz önce alt geçitte karşıtı kalabalık gruplarla gelen kalabalık. Baktım herkes bana doğru geliyor. Herkes tersten geliyor. Trafikteki kural burada da geçerli. Yayalar da soldan gidiyor. Onu danışmak gerekiyor. Ama burada trafik ışıklarında şöyle bir uygulama var. Bir dakika, kim nereden geçecek? Sağ sol. Vallahi karıştım. Trafik ışıklarında yeşil ışık yandığı anda yayalara ses veriyor. Bakın. Duydunuz mu? Bak şurada da var. Bu ses aslında stres yaratıyor bence. Ya iyi bir şey tabii ki. Yani oradaki yaya diyor ki çabuk geç, çabuk geç, çabuk geç. Aslında uygulama güzel. Hani bize şey vardır ya, lütfen ışığın yanmasını bekleniz, şimdi geçebilirsiniz gibi. Öyle yapmıyor. Ses yoksa andaki kırmızı ışık var. Ses varsa da tamamen hadi kardeşim koştura koştura geç bakalım diyor. Bu arada bu tramvaylar bedava. Yani şehir içindeki trafikteki tramvaylar bedava. Nereye giderseniz gidin. O merkezdeki loop'ta vay, burada da bir motorcu kardeşimiz yardırmaya başlıyor. Ha, burada var yardıracağımlar. Zafer hocam takmış abart egzosu sevgili kardeşim. Her ülkenin yardırcanı var tabi. Neyse, bu tramvaylar bedava. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Ben bu tür yerlerde gezerek şehri anlamayı daha çok seviyorum. Daha güzel oluyor. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Ya şimdi Avustralya'yı onca övdük. Şu yaptığına bak. Bizimkiler bile yapmıyor. Ya da yapıyor. Neyse. Günün sonunda dedik ya, para var, huzur var. Bir de abi komşun Yeni Zelanda yani. Düşünsene 26 milyon nüfus var. Göçmen yok mu? Burada var. Hatta ciddi bir göçmen politikası var burada. Tatlım beni arıyor. Ay teşekkür ederim. Bir yandan seni çekiyorum ha. Ya bak, ben de Melbourne'ü çekiyordum, böyle hani şehirde biraz yürüyordum. Ondan sonra birkaç işim vardı, onları hallettim. Tam o esnada sen aradın beni. Yani şu anda saat kaç orada? 9:51. Da 17:51. Bizde akşam oluyor, siz daha yeni sabah yapmışsınız efendim. Mutlu oldum seni gördüğüme. Toplantın mı var? Toplantı var almayı. Hasan ne yapıyor? O konuşuyoruz gerçi arada biz. Beni götürüyor aşkım sabahları. Söyledi, evet, sabah annemi bırakıyorum dedi. Oradan binip geçiyordu. İyi yapmışsınız. Hala motor gelmedi. Daha onun gümrük işleri falan var. Böyle 1-2 gün daha sürer herhalde. Bakalım. Nasıl oldu? Hava nasıl? Güzel mi? Hava şöyle, biliyorsun burası sonbahara girdi. Arada bir kapatıyor, açıyor, yağıyor. Dün bayağı güzel yağdı akşam. Çok İstanbul'dan da farklı bir havası yok açıkçası. Önümüzdeki günler açık gözüküyor mesela. Aman aşkım Tamam. seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Hadi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kıza da selam söyle, onu da öpüyorum. Hadi bay bay. Güzel, mutlu oldum, motive oldum şimdi eşimle de konuştuktan sonra. Ne diyorduk? Tramvaylar bedava. Ücretlendirmeler saat başı, onu sordum. Asgari ücret falan tarzı bir şey var mı da, yani saatlikmiş galiba. Saatlik 23 dolar. 23 tabii Avustralya doları, Amerikan doları değil. 3'te ikisini almalısınız. Yani 15-16 dolar. Amerika'da 11-12 dolar bildiğim kadarıyla, bilmiyorum ama fena olmayan bir rakam. Yani ödemeler haftalık yapılıyormuş bu arada. Kiralar falan da böyle. Çok ilginç. Haftalık ödeme. Enteresan. Ondan sonra ne yapalım biz şimdi? Şu karşıya doğru bir gidelim. Oradan da Uber'le araba çağırıp çık, koş. Anında 1 dakikada Uber geliyor ayağınıza. İnanılmaz bir şey ya. Normal ticari taksiler de var burada. Hatta sabah Arif getirdi beni. Vay be kardeşim ya, evet dedim ya, Türklere denk geliyor musun? Geldi. Taksi çağırdım bu tarafa gelmek için. Bir baktım gelen taksici ismi Arif. Aha dedim. Her yerdeyiz, her yerde. Dünyanın ta diğer ucunda bile varız. Daha da olur. Günün sonunda güzel bir şey. Tavsiye eder misin abi? 15.000 kilometre. Çok uzak ya. Yani hani ben gelirken bir Singapur'da ikmal yaptı galiba. Onun için bir indik çıktık. Bir de tekrar bir gümrükten geçirdiler bizi. Çok beklemedik ama. Ondan sonra bir daha bindik. Bir 10 saat daha. Yani günün şaşırıyor, bir de öne doğru gidiyorsun yani. Geriye doğru da değil. Yani burada gündüzken, orada akşam. Ama neyse işte kafam karıştı. 2 gündür uyku düzenim karıştı zaten. Daha yeni adapte oldum. Daha oradan buraya gezmeye gelinir mi? Hiç sanmıyorum. Ben mecburen turdan dolayı başladım, geldim. Başka ne söyleyebilirim şu anda? Güzel şehir, güzel insanlar. Evet, şimdi şuradan döneyim. Bir Uber çağırayım. Medeniyetin tadını yaşayarak. İstanbul'dakiler taksi bulamıyorsun ya. Ya bu nasıl bir iş arkadaş ya? Hadi kardeşim ya, şu ukome midir nedir? Bu kadar zor mu ya? İnanılır gibi değil. Şimdi yağmurda taksi çağırdım.
yağmurda. Eyüp'cüm bak medeniyet gör. Sen pek anlamazsın ama gelmek üzere. 80, 70, 60. Karşıya geldim. Alışık değilim ya, sağda bekliyorum. Solda bekleyeceksin. Burası Avustralya. Koş. Yandı. Ha Eyüp'cüm senden bahsediyoruz. Bak yağmurda taksi çağırdım. Taksi geldi. Bu Uber değil. Taksi. Ticaret taksi. Eyüp'e kızdık da bütün sorun Eyüp'te mi? Bakın Melbourne'de bir caddedeyim. Bu caddeyi nasıl planlamışlar? Çoğu cadde böyle bu arada. Kaldırımları var. Yayaların gidip geldiği. Bir sıra daha var burada kaldırım hemen yanında. Skuturlar ve bisikletler için ayrılmış. Yani biz İstanbul'da çok şikayet ediyoruz ya skuturlar her yerden gidiyor diye. Gel demiş buradan git demiş. Arabalarda park yeri ayrılmış bir tane de. Burası arabalar park yeri. Caddenin diğer tarafı da bunun aynısı. Şurası da arabaların giriş yeri. Bakın arabalar buradan gidiyor. Geliyor buraya park ediyor. Aa bak motosikletler için park yeri ayırmışlar. Görüyor musunuz? Yani şehir planlamacılığı, belediyecilik böyle bir şey. Bunu yapmak hakikaten çok mu zor? Hani kardeş şehirler kontenjanından dünyayı geziyorsunuz, birçok yere gidip geliyorsunuz. Ya bunları görmüyor musunuz? Kopyalayın ya, kopya da razıyız. Bizim şehrimiz çok eski, bunu yapmıyoruz. Sanki yeni yapılan yerleri böyle planlıyoruz. Sonra bize diyorlar ki kaldırımlara niye çıkıyorsunuz? Yap böyle bir şey, ben de normal geleyim buraya park edeyim değil mi?